Washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Leo tarehi 27, omwezi wa 9, enkwadzitso ya leo ihusu ze hatwa zarengwa ne waziri wa hazi habari za ndani, uliho ne hifadhwi yaho wandru wendesao magari, nano wandru walo pareni. Tsi mbi eka ye sirikali leo ngefikiriao o unono wahe wakazi harumwa e magari, harumwa ze ndzia. Mana ngo hatwa mbili, e handani nukaya mndru yatsendese gari na urongowa harumwa telefoni, badi eka e telefoni iyo ngapvo écouteur, yaani zila za utruma shisho. Iyo handani. Ya pvili, nde yanu, nde ze vitre, yaani nde ze nyido zahe magari, harumwa miwango, pvoko ngetrilwao, ngefinihwao, ngaridjo hamba ka ngetrilwao mabudwi, itsongo ukaya mndru wendesao le gari katsuona ndro, emana oweu ngopvunguzao halisi halisi. Zendrongoo izo zizilwa. Yapvo, narishukuriye ukaya izo ulezi wema, emana izitsaho pvanu nde hifadhwi yaho Wakomori. Sha nareshelezeni ukaya haina wakati ntsi iko ufanya ndrongoo dja mada zinu, zo handza mezi ya maelezo randzi. Yo handza mtayarisho. Randzi wandru wadjoka utunga ye mapolisi, wandru wadjuwe, wandru wafikiri e namna wadjoka uziya ze ndrongoo zinu, itsitsoka harumwa mfumo mfano, hau hata mwezi, wanikiwa, wambilwa ukana mziye na mziye, wende mahala miraru mine, mararu mine, harumwa omdjini wa Mroni na midji mihuu yahe ezisiwa, Mitsamihuli mdjini tsena wadjau, harumwa mfano Ngazidja, hau Nyumashuwa, Mwali, hau Domoni, halafu baada mwezi, wandru wadiwaza. Emana pvo zo sudjoredjeyi wizo. Pvanu pvo urongoa hatwa zindji, harumwa ntsihu, hau harumwa mwezi, wandru watundu, halafu wandru wadiwaza tsena, ila sirikali idiwaza zendrongoo. Pvanu nkado zindji yambilwa ukaya mfano, kamana kaudja magari, pvoko usukani nguo pvala mhono mumwe. Sha mpaka ndapvasa mfikiri ukana tsuko kudja. Waka warenga hatwa ya ukaya magari maduhazi halisi halisi, yatsilwa hunu, mana kweli yo udja, yamenye haraka, yende mwaha au maha mili, halafu yadja, yado tsanganya nkutsu harumwa ye midji, kapvatsi mdji wahe Komori leo, mndru apvirao, mndru atsuona magari yahafa pvala, yala yadja, yarumishiha, harumwa mwezi, hau mezi mili wa mashuhuli, apvo basi. Na zila ngemenyao ulanga tsena. Sha, narameze kweli. Eka kweli leo, e sirikali, ngandzo iziye ze hatwari, na lazima iziye. Emana e Komori ngasi harumwa ze ntsi, pvoko ngapvafao wandru wendji, halisi, ha ze hatwari zo ndziani. Mfano, wandru pvimisa, e ukaya harumwa wandru 1000, e pvofa wandru wangapvi mwaha. Bahi eze ntsi tajiri, zistehiyo sharia. Urenga Canada, harumwa mwaha wofa wandru wanane, harumwa wandru 1000. Farantsa, takriban wandru 10, wandru 7, hwenda wanane, djau. Marekani, iyo ntsi nkuu, ngapvo wandru wendji, ngapvo wadjeni wendji, ngapvo watso ustehi sharia, sha kiasi 13 harumwa zihwi djana. Redja Komori, wandru 31 harumwa zihwi djana. Wo wandru wendji. Na apvo, hunu, aghlabu wo wanazidjana, apvo ntsi nge latsa wabu. Apvo nge zintsi ndrongoo za mtsezo. Zintsi ndrongoo za tsabu. Sha, pvo narambe ukaya sirikali ya pvasa fanikiza ndrongoo zinu, na zifanyihe namna lazimu, ahindini. Ni sirikali uhakikisha ukaya epvanu wafanyiwa sharia. Emana eka pvwadja hatwari, iparisa mndru mustaarabu. Waziri hatsuambe namna inu, sha pvo kena ushinda idungwa ne mahakama. Emana ze ndrongoo dja mada zinu, pvanu ikwambilwa code de la route, zinu sharia zindji zatsanganyiha. Yo ketosho, uka waziri hatsuamba djao. Ze ndrongoo zinu ngandzo zikane sharia sha. Ezifanyiha, au kazifanyiha ntsudjua, amwesheleze izo ka zinu ndrongoo pvoko nge lazimu zike harumwa sharia. Zuli za halali. Eza pvili, riangalie sontsi pia, emana ze hatwari zinu zudja ha ndrongoo zindji. Pvanu yanu ze nyido zitrilwao le bwibwi. Yao magari djwamba kali wandru ma ehe. Na pvo lazima, ka lazima waonese mfano. Sha, ezidjona hatwari zindji, ngapvo ndziani. Haya, apvo apvasa nda ngazifanyiwao. Ndziani tsi lo tsokaya kapvatsi lami. Sha enamna e virage yafanyiwa, ifanyiwa dje. Yo haina ntsi wafikiri yo, wahenda watwali ukaya, e virage inu hatwari. Wandru warekebisha. Apvo, ngapvo ila ndzia weyo. Sha, ngapvo izo djo ushinda zifanya haraka. Watsina harama zindji. Ehindi, ndo tuwase permis za tabu. Leo ngupariso wanu, wanikiwa permis, 2000 mwa masihu. Swahili. Izo ngaridjuwao zontsi pia. Harumwa ezisiwa zo ziraru. Owandru kwatsusome namna lazimu, ngapvo wendo harumwa ete wa ekoli, ngapvo watsungo upvira djao, wakati wa voti, na yo djamba, ate politiki. Msuku mbwe sirikali mapvasa, amvumbu, enamna zinu zindao harumwa entsi, zontsi pia. O wakati wa voti, bahi utolwa permis zindji, hadisi, hadisi, hadisi. Apvo ngarandzo ridjiuwe karidja saidia mndru. Labda ola atowe permis, ndo endo, haone mwanahe, hau mdzadzahe, hau mdrumshahe, hau nduzahe, hau mwandzani, hahundisiwa, haremwa, hamndru pvoko kedjaka ulazimu yake ni permis. Wadjau, e code de la route, e sharia, djama kashidjafikiri we namna, mana karina utsudjuwa udunga ze ndrongoo zilo Farantsa, mana ze ndrongoo zo tafauti halisi halisi. Izo lazimu zifikiriwa na wataalamu watru. Sha harumwa ze ndrongoo djoka ushinda zibadili, nde magari wayo. Pvala namba ukaya, labda ngapvo sharia pvoko mpaka ndapvasa namba ukaya, pvwatsidje magari yazidi na ritsuamba ukaya, maha minane hau 10. Na risane, ritsidodja ne zidjana za izo. Yo ndrongoo ko, yo shinda ifanyishiha, djama nde namna pvamba ukaya, pvwatsidje magari, wako usukani, ngopvano munu mu. Wadjau, ngapvo izo ritso subuti razamba ndo ulevi. Hatwari zindji ngazifanyishihao emana ngapvo wandru pvoko ngwalewao hadisi wendesa magari, o utundi uwo kautsi. Kapvatsi zipvimwa emapolisi. Kwatsina ezombo na izo za rahisi halisi halisi, za upvima wakati waona mndru le gari, ngalizinao garasese, ngalizinao sambe, hau waziye mndru, wamhundru pvala, katsi harimwa ntsindzi, katsi hashiri, Wambuliao. Iyo kapvatsi mndru urengwa. Si wona haya, si utseha, si karidjira bedje, eka riparisa ula mkaribu nasi, hau mndru mhuu, mndru maarufu, leo polisi, mwana mshe wangu haniparisa, enge tsi lewe, katsato ndziya. Hadjutseha. Ena ambe uka, Président Mshangama, ndilo ho. Iyo nde namna lilio na iyo, ngiyo hatwari ketsu lazimu wandru wadunge namna iyo. Apvo nge wadjau, ngapvo zasaya, mreka zo utamani, ila nenge sirikali, wangaliya uka ema mécanicien, wadusoma za sabuzi, wake ma mécanicien, wadjoka na istishhada, uka wao ndo wafanya oze contrôle technique. Apvo, kweli leo contrôle technique, mno mambo ke sirikali, warengwe mapesa yao hata kwatsina ushinda watunde. Sha, wadjodjuwa hamba ukaya e contrôle technique ifanyiwa ne ma mécanicien wa za sabuzi, wao, wadjoangalia mbapvi zaidi, emana idjoka faida hau warengezele gari tsena, wadjoparisa mbapvi zaidi mapesa. Halafu, wadjoka le funvu lahe sirikali. Iyo namna ya hwendjeza ila hifadhwi yahe owandru harumwa mwendesi magari, no wandru walo harumwa ze ndziya. Hata apvo maudu tsena, wassalamu alaikum.